Эрзянь кель, 29-це урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Глаголонь наклонениятне. Императивесь. Мон, арась форма. Мольть. Сон, арась форма. Минь, арась форма. Моледе. Сынь, арась форма. Оптативесь. Молезан. Молезат. Молезэ. Молезтано. Молезтадо. Молест. Конъюнктивесь. Молевлинь. Молевлить. Молевель. Молевлинек. Молевлиде. Молевельть. Кондиционалось. Молиндерян. Молиндерят. Молиндеряй. Молиндерятано. Молиндерятадо. Молиндеряйть. Кондиционал конъюнктивесь. Молиндерявлинь. Молиндерявлить. Молиндеряволь. Молиндерявлинек. Молиндерявлиде. Молиндерявольть. Дезидеративесь. Моликсэлинь. Моликсэлить. Моликсэль. Моликсэлинек. Моликсэлиде. Моликсэльть. Вастомазонок!